Segment wey we don enter now, na the segment wey we call Na Only for Naija. This one na where we dey talk about things wey be say na only Naija or Naija person na im fit do the kind things wey we dey talk for this segment. Then the tori wey we get for una for the segment today na im be say na only for Naija here na you go see a mature person wey dey squat with im friend. House rent, e no dey contribute. NEPA money, e no dey contribute. Kerosene money, e no dey contribute. Even waste disposal money, e no dey contribute. And this same person go still get mind, get that correct confidence, take hang im picture for parlour like say na im get house. Na only Naija na that kind thing fit happen. Okay, until we come una way again, na so we take close the show today. Make una take care, make una buy garri o.